kurwa. Witajcie! Witam was Kowboja ze Ślōnska. Dzisiaj zaczynamy nowy sezon, 2024. Dzisiaj opowiem stare graty. Wszystko co jest drzewa, nie chuja. Pozdrawiam. Teraz idziemy kosić, koszenie naszego. No niestety, trzeba zapierdalać. No fajnie się chłopiek zrobił i idziemy kurwa kosić. No, a dzisiaj chcemy się przedłużenie tarasu. Będziemy go przedłużać, podłużać, poszerzać, zabudowywać. Mamy dzisiaj maj. No, nie wiem kiedy, ale mamy.
Witajcie ponownie. Dalsza część robienia tarasu. Zaraz nie miałem w ogóle. Ławy zrobione, murek wymurowany, zdupiony, ale wymurowany. Wszyjskie wszystko porobione, kąty się zgadzają. Dzisiaj robimy łatynkowanie, żeby tego syfu nie było widać. Nie robię wszystkiego, bo nie miałem czasu, ale robię w skrócie. Więc dzisiaj działamy dalej. Robimy łatynkowanie. Wstępne. Wstępne, amatorskie dziękowanie. Ja to robię pierwszy raz, albo drugi, albo trzeci. Nie wiem. Zrobię jak zrobię. Ustnie wyszlifujemy porównymy. Siema. Teraz domurujemy, nie kurwa, uzupełniamy to co my spierdolili. Będziemy za prawą nadrabiać, żeby to było kurwa równe, żeby się nie musiał wstydzić, ani moje dziecka. No. Dobra, czekamy, aż deszcz przestanie padać, kropić, kurwa, i wy to mi się dali roboty. Dobra, przestał padać, i to my się... Zaczynamy zapierdalać. Witajcie ponownie. Dzisiaj już mamy czerwiec. Zaś nie wiem kiedy, ale mamy. Ze względu, że tu kurwa padzie na tym polu, tytomy się roboty w środku. Teraz na razie podko, a my tytomy się drugiej ściany. Już nic. Rękawice mamy, tytomy się roboty. Najgorsze te kurwa się przez to przebić, kurwa jego nagła, kurwa mać. Jak się przebijemy to pójdzie gładko, i leci. Kurwa, nagła mać! No, mamy wyjebane. Wykute, przygotowane do zabudowy. No, najpierw będziemy wyrzucać gruz, no i śluz!